Nyenicubahiro umukuru w'igihugu aje kwakira umushikiranganji ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu y'igihugu ca Emirats Arabes Unis, yarazanye ubutumwa budasanzwe, ikete ry'umukuru w'igihugu w'ico gihugu ca Emirats Arabes Unis ryo kumukeza aho aherutse kwizerwa n'abandi bakuru b'ibihugu vyo mw'ishirahamwe Afrika y'ubuseruko EAC, aho Uburundi aribwo busigaye burongoye iryo shirahamwe. Yanashimye cane azi ko ibihugu bibiri Emirats Arabes Unis n'Uburundi bafitaniye imigenderanire myiza cane. Muribuka yuko muri uyu mwaka uheze umukuru w'igihugu yari yagendeye igihugu ca Emirats Arabes Unis, akaba uyu mushikiranganji yashikirije yuko hariho ibintu vyinshi igihugu cabo gishobora gukora ngaha mu Burundi, akaba rero yipfuza ko imigenderanire yobandanya itera imbere. Akaba yanatangaye avuga ati igihugu canyu n'igihugu ciza, aho dushitse imvura igacigwa muri uku kwezi k'umunani, ati kandi kuba mufise imvura igwa amezi 9 kuri 12 n'imihezagiro Imana yabahaye.